Eh bien, rebonjour à toutes et rebonjour à tous. Donc, quelques mots sur l'attrape-muse. Alors, l'attrape-muse, je vais déjà tout de suite dire leurs propres phrases parce que je les trouve parfaites. L'ensemble attrape-muse se donne pour idéal de vivre sur scène un univers d'humour, de fantaisie et de poésie. Des scénettes inédites où l'émotion et le burlesque se partagent l'espace et le temps. Des chansons d'auteur, où les mots nichés au cœur d'une guitare nous ensorcellent, s'harmonisant avec les chansons du grand répertoire de la variété. Tout devient possible avec la troupe attrape-muse. Ça, c'est magnifique. En fait, chacun des membres de la troupe, en fait, a attrapé dans ses filets les muses de l'inspiration. Et comme ce n'est pas les mêmes muses pour chacun, donc chacun vient avec son ton, sa vibration, sa note. Alors dans la troupe attrape-muse, les familiers de l'échelle à colis sont reconnus, évidemment, des têtes habituelles. Et ô combien habituelles, n'est-ce pas, puisque toujours plébiscités, notamment Claude et Franck Viguier. Ce sont les deux autres tourtereaux de notre... les deux autres tourtereaux de notre soirée, voilà, donc qui se sont rencontrés donc par une passion commune, la dermatologie, et qui, écoutez, tournez-le comme vous voulez, mais enfin, je suis quand même bien contente de l'avoir lorsque j'ai un... Ah oui, voilà. Ils ont eu du pot, et nous aussi. Alors donc, ils, notamment, entre autres titres de gloire, ils étaient des habitués du Club des poètes de Jean-Pierre Ronet. Joël disait, alors là je ne voudrais pas faire de peine à celui qui a rédigé le dossier presse, et on ne dit pas disait, on dit dites. Vous disiez? Oui, c'est disès. C'est disès. Ah oui, ça aggrave son cas. D'accord. Alors lui aussi c'est quelqu'un qu'on connaît, puisque, souvenez-vous, lorsque Jean-François Marsat-Subrinmi a monté une pièce de Boris Vian chez nous à l'échelle, avec le succès que l'on sait, eh bien, il était dans la distribution. Eh ouais. C'était Dieu. C'était Dieu. Voilà, vous vous rendez compte, Dieu est parmi nous. C'est Michel Onfray qui va en faire une gueule. Alors, non seulement il existe, mais il est venu chez nous. Tralalaire. Ah. Non, je dis ça, c'est parce que je me suis tapé un bouquin de Onfray cet après-midi. Vous me direz, ça se lit vite. Hein. Comme il répète toutes les 3 phrases, il répète exactement la même chose. Une fois que tu as compris que quand ça commence par Freud a eu tort que, bon, tu sais que tu peux sauter le paragraphe parce que tu l'as déjà lu 3 pages plus haut. Mais je suis d'accord avec beaucoup de thèses de Onfray, notamment sur le plan politique. Maintenant, évidemment, son problème à lui, c'est pas vraiment qu'il n'a pas rencontré Dieu. C'est que Dieu s'est dit, un con pareil, moi je lui parle pas. Je suis désolé, je fais la grève de la prière, je ne parle pas à un type comme ça qui se permet de nier mon existence. Voilà. Alors ce qui fait qu'Onfray, il dit Dieu n'existe pas. Et Dieu il dit je me demande si Onfray existe. Michel Cousin. Alors Michel Cousin, il est lié directement avec un moment émouvant de notre première partie, puisqu'il a fait partie d'un chœur franco-allemand, et évidemment c'est tout de suite en liaison avec le texte de Roselyne Chevalier et celui de Jean-Paul Reynaud de tout à l'heure. Ça c'est... Non, pas toi, non, pas Roselyne, c'est Victor Hugo, c'était Edwige Gével. Ah oui, voilà. Voilà. Et donc, oui, vous avez que se tenait foutre là-dedans, oui, non, pas du tout. Voilà. Il a quand même aussi, avec la chorale de Taverny, c'est quand même pas rien. Vous allez comprendre tout de suite ce que je veux dire, n'est-ce pas? Il a chanté avec la chorale de Taverny La Passion selon Saint Jean de Jean-Sébastien Bach. Chapeau. Voilà, hein, quand même, respect, comme disent les jeunes. François Fournet est né à l'âge de 9 ans. Qu'est-ce que j'ai écrit là? Qu'est-ce qui m'a fait ce dossier presse là? Qu'est-ce que c'est? Janine, s'il te plaît, vraiment incroyable.
tout à fait, ma grande. Il est né On peut dire qu'il est né en poésie, puisqu'à l'âge de 9 ans, il a écrit son tout premier poème. Ah, voilà. Voilà ce que c'est que de lire en diagonale. Voilà. Donc le théâtre du Vieux Colombier, n'est-ce pas, a accueilli cette jeune colombe, et ça nous a donné donc le merveilleux personnage que l'on sait, qui déjà à 19 ans était metteur en scène d'une troupe entière, quand même, sous le nom de Théâtre du Lion. Ouais. Non, non, mais c'est pour dire que, n'est-ce pas, tout de suite, aux âmes bien nées, le théâtre n'attend pas le nombre des années. Bien. Et, oui, il est bien, il est bien. Il est temps quand on dit ça. Quelle culture! Quelle culture! Eh ben c'est tous, voilà, je crois que je les ai tous dit. Eh ben écoutez, c'est extraordinaire, fantastique. Voilà 5 personnes aussi diverses que variées, avec des parcours aussi divers que variés, et ils se sont entendus. Ils se sont rencontrés, ce qui est déjà la plus belle chose du monde. Ils ont travaillé en commun, ce qui est la plus belle chose du monde. Et ils nous l'offrent ce soir. Et alors là, vraiment, ça va être la plus belle chose du monde. C'est pourquoi l'échelle à coulisses est folle de joie de remettre ses clés à l'Attrape-Muse. Formidable! La mise est à toi. Merci. Ce que vous disiez, c'est formidable. Ah, Henri. Bon, les lunettes. Un menu du jour et une bière, s'il vous plaît. Merci. J'ai une mouche dans ma bière. Ah oui, c'est vrai. Tout de même. Que ne partez pas tout de même, j'ai une mouche dans ma bière. Mais elle est toute petite, elle ne va pas en boire beaucoup. Oh! Un conte de fées. C'est quand on épouse une grenouille et qu'elle se transforme en jolie princesse. Et l'histoire vraie? C'est l'inverse. Bonsoir chérie. J'arrive de chez le cardiologue. Et que t'a-t-il dit? Il paraît qu'il faut que je muscle mon cœur. Et comment fait-on cela? D'après lui, il n'y a que 2 façons. La course à pied ou le sexe. Et est-ce que tu lui as dit qu'en ce moment, nous n'avions pas les moyens de nous payer des chaussures de sport? Un malade va voir le guérisseur et lui dit: Ah, guérissez-moi, là, j'ai la grippe, là. Vous êtes guéri, ça vous fera. Vous êtes payé. La santé est une affaire sérieuse. On ne peut pas la laisser aux mains d'amateurs. Heureusement que nous avons notre sauveur, qui guérit notre foie, notre transit et notre beau teint de pêche. Le yaourt! Je l'ai vu arriver sur le petit écran, paré de sa bure fruitée aux couleurs célestes. Saint Bifidus! Saint Bifidus et ses bienfaits. Chantez ses louanges aux pauvres mortels. Grâce à une seule gorgée de yaourt, vous devenez plus sain, plus beau, plus fort, moins con. Le miracle est dans le pot. À chaque lampée de yaourt, vos os se régénèrent, vos seins se raffermissent, vos fesses se durcissent. Allons, soyons un peu sérieux pour une fois. La belle au bois dormant n'a pas été réveillée par le baiser d'un prince charmant, Non. mais le parfum d'un yaourt. Cendrillon n'est pas venu au bal dans un carrosse, mais un énorme pot de yaourt qui a tourné à minuit.
La grenouille changée en prince était en fait un... Yaourt. Voilà, vous étiez déjà au courant. Yaourt, le film qui devait s'appeler Les 7 yaourts et Blanche-Neige. Yaourt, les cailloux du petit poussé. Yaourt, la pomme proposée par Ève. Le signe de Zorro, le Zorro qui poursuivait les cons coyotes, n'était pas un Z, mais... Yaourt. Ben, il faut sortir et s'informer un peu, on dit tant de bêtises. Je sais, vous me direz, ce ne sont là que contes et légendes. Mais non. Regardez un peu à la télé, regardez ceux qui mangent des yaourts. Ne sont-ils pas tous beaux, bien faits, heureux, avec des sourires aussi larges que des camions de livraison? Ce n'est quand même pas un hasard. Ou le hasard serait bien fait. Je suis sûr qu'avant de tremper leurs lèvres dans l'élixir crémeux, ils étaient tous vieux, mous, fripés, tristes, moches, comme tous les politiques ou presque. Mais regardez-les à la télé. Mais le petit pot est passé par là. Saint Bifidus a dit non. Je ne laisserai pas le capital du bien-être de plus recevoir ses dividendes. Mes actions vont monter pour le bonheur de ces humbles créatures. Quel désintéressement! On est bien loin du temps des Égyptiens qui tentaient déjà de modeler le corps avec du crépi odorant. Seule réussite de l'époque, la reine tant aimée de César, qui était Cléopâtre. Aujourd'hui, nous avons le yaourt qui réduit nos graisses, nos lipides, nos cellulites, et pas encore la couche épaisse de nos conneries. Ah, c'est bien simple, j'ai remplacé ma propre baignoire par un énorme pot de yaourt qui a tourné à minuit. Oui, pour le yaourt, je n'ai pas hésité à chambourcer ma salle de bain. Ah. Ma baignoire me donna raison. Elle activia Saint Bifidus. Ma femme n'a pas compris. Que Dieu lui pardonne. Voilà pourquoi vous avez surpris mon sublime teint de pêche, cueilli sous la rosée du printemps à 5 heures précises du matin. Regardez ça, s'il vous plaît, enfin s'il vous plaît. Pas un poil de gras, pas un gramme de graisse. Ben oui, comme vous l'avez deviné, je suis le premier poète écrémé. Il est un monde pas très loin, de l'autre côté du chemin, monde à portée de la main, de l'autre côté du matin. Un monde d'algues et d'eau de mer, un monde d'eau de mer et d'algues, un monde aux couleurs de la vague, avec un secret recouvert. Un secret enfoui dans le sable, que les oursins, les langoustines se murmurent entre les tables, dans les auberges sous-marines. Il est un monde pas très loin, que je tiens au creux de ma main, où les requins, les arlequines, les baleines et les ballerines, les colins et les colombines, les grondins et les grenadines, les marsouins et les mandarines, les séraphins et les sardines, dansent tous sur un même fil, fil de lumière irisée, entre la paupière et le cil, sur un œil à demi fermé. Il est un monde très ancien, un monde de vieilles lumières, ces lumières n'éclairent guère, ces lumières n'éclairent rien. Elles font de l'ombre sur ce monde et nous montrent le fond de tout, le fin fond des immenses trous et les forêts les plus profondes. Il est un monde pas très loin, un monde que je connais bien, un monde dont je me souviens, un monde dont je ne sais rien.
Il est un monde sans remords, où grâce d'immenses ressorts, dans des couloirs où l'on s'endort, avant, après, dedans, dehors. Le temps y a perdu sa fond, la vérité sort de son puits, revêtue d'un habit de nuit, et le sable devient de l'eau. Il est un monde abandonné, dans le silence déchiré, quand la grosse horloge a sonné sur la table depuis années. Il est un monde pour demain, venu d'ailleurs et d'autrefois, comme quand il était une fois, dans la boule du magicien. J'y vois le vent mêlé au vent, la mer mêlée à l'océan, un grand navire s'enfonçant dans le mirage d'un instant. Mais on m'appelle et je m'éveille, et tous mes rêves se défont, et l'hirondelle dans le ciel emporte avec elle ma question. Et l'hirondelle dans le ciel emporte avec elle ma question. Poésie! Cri transperçant la nuit. Poésie! Comme un orage, un ciel d'été. Poésie! Poésie. Quand assis sur son lit, calmé, l'enfant se mit à raisonner. Quand je serai grand, je serai poète. Avec le cœur toujours en fête. Je jonglerai avec les mots, comme au cirque l'arlequin esquisse en l'air une peinture en boule multicolore. Sur la harpe de ma page, une musique sans fin frissonnera dans le cœur des hommes centaures. Quand je serai grand, je serai poète. Je sèmerai l'espoir en mots de fête, puis, guettant l'amour au gré des saisons, j'irai aux horizons clamer l'enchantement des roses, chanter les beautés écloses. Quand je serai grand, je serai poète. Mais je suis trop petit, et le monde trop grand. Rouge de colère, crieront mes parents. Tant d'autres veulent être savants. Tant d'autres veulent être d'argent. Moi, je serai poète quand je serai grand. Mais je suis trop petit. Et le monde trop grand. Et pourtant, je serai poète si le temps me fait grand. Heureux, content, l'enfant se rendormit en murmurant joyeux poésie. Bravo. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit, niché près de maman à l'étole luisante, de père nous moquions, fanfarons étourdis, en ronron bien séant lycée vieille vacante. Notre famille aux cieux porte un parfum maudit. Enfuit le doux duvet aux senteurs apaisantes. Triste jour en fratrie, on se vit séparés. Solitude d'un cri. Ce souvenir me hante. Revoir câlin félin à mes pleurs miaulés. Bohémien, vagabond en ma boîte à chaussures, je migrais. Le moelleux me fut tout accordé. Romantique paresse et tapis manucure. Mais mon angoisse fut d'être nommé dandy. Sur des genoux d'auteur, je ne suis que capture. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Bravo. J'aime la vie quand elle rime à quelque chose.
J'aime les épines qui riment avec la rose. J'aimerais même la mort si j'en sais la cause. Rime ou prose. J'aime ma chanson quand elle rime avec ta bouche, comme les ponts de Paris avec bateau-mouche, et les pleurs dans l'œil des biches. Rime triste. J'aime les manèges qui riment avec la neige. J'aime les nains qui riment avec Blanche-Neige. Rimons, rimons tous les deux. Rimons, rimons si tu veux. Même si c'est pas des rimes riches, arrimons-nous, on s'en fiche. J'aime les manèges qui riment avec la neige. J'aime les nains qui riment avec Blanche-Neige. Rimons, rimons tous les deux. Rimons, rimons si tu veux. Même si c'est pas des rimes riches, arrimons-nous, on s'en fiche. J'aime la vie quand elle rime à quelque chose. J'aime les épines qui riment avec la rose. J'aimerais même la mort si j'en sais la cause. Rime ou prose. J'aime ma chanson quand elle rime avec ta bouche, comme le pont de Paris avec bateau-mouche, les pleurs dans l'œil des biches. Rime triste. J'aime les manèges qui riment avec la neige. J'aime les nains qui riment avec Blanche-Neige. Rimons, rimons tous les deux. Rimons, rimons si tu veux. Même si c'est pas des rimes riches, arrimons-nous, on s'en fiche. J'aime la vie quand elle rime à quelque chose. J'aime les épines qui riment avec la rose. Rimons, rimons, belle dame. Rimons, rimons jusqu'à l'âme. Et que ma poésie rime à ta peau aussi. Rimons, rimons, belle dame. Rimons, rimons jusqu'à l'âme. Et que ma poésie rime à ta peau aussi. Messieurs, contentez-vous de tout, et n'allez pas chercher le reste. Laissez donc à la main son geste, au fruit de cet arbre son goût. Laissez au goût sa gueuserie, à ma chanson sa mélodie, à ma chanson sa mélodie. Prenez les trésors de la terre dans les entrailles des galions qui reposent au fond des mers. Prenez la force du lion, prenez la puissance et la gloire, et les chemins de la victoire, et les chemins de la victoire. Laissez au peuple des nuées, à tous ceux qui en ont besoin, et l'intangible et l'incertain, et l'ombre derrière la clarté. Laissez l'autre côté des choses, laissez le parfum des roses, laissez le parfum des roses. Notre royaume est loin d'ici, dans un monde qui vous ignore, et pour être plus libre encore, nous vous laisserons nos habits, nos corps sont nus comme de l'homme, nos cœurs ardents comme les flammes, nos cœurs ardents comme les flammes. Malgré le métal de vos gloires,
malgré vos couronnes d'airain, malgré le sel dans notre main, où sont vos succès dérisoires et ces empires engloutis dans les sables blancs de l'oubli, dans les sables blancs de l'oubli. Gardez vos pâles et vos jardins et l'armée de vos serviteurs, malgré l'éclat de vos splendeurs, malgré le peu qui nous revient, nous sommes plus riches que vous. Vous n'avez rien, nous avons tout. Vous n'avez rien, nous avons tout. Garçon, s'il vous Elle a des yeux si bruns qu'elle est rêvée. Je ne pourrais les perdre en l'univers immense. Elle a des yeux si bruns qu'elle est frôlée d'un cil de regard doux. J'ai le parfum d'en caresser leur coque de noisette. Elle a des yeux si purs que toujours je m'étonne en l'espace où ils brillent d'y voir encore des ombres. Elle a des yeux si nets qu'à les rêver je ne pourrais les perdre en l'univers immense. Elle a des yeux si tendres qu'il me semble impossible d'imaginer sur terre de pépites de chocolat ayant à ce point le pouvoir d'éveiller dans mes sens le désir de croquer le plus rose univers. Garçon. Maintenant, j'ai une mouche qui nage dans mon potage. Ah oui, c'est pas normal. Tout de même. Je vais dire au chef qu'il a mis trop de soupe. Mais d'habitude, les a en pied. Oh. Sais-tu qu'il n'y a qu'une femme qui te soit destinée dans tout l'univers? Et si je la trouve pas? T'es sauvé. J'ai appris que tu allais te marier. Et je vais enfin savoir ce qu'est le bonheur. Ouais, mais il sera trop tard. Et sais-tu que les femmes sont beaucoup plus cérébrales que nous? Qu'est-ce qui te permet de dire une chose pareille? Dis, tu as déjà vu une femme perdre la tête pour suivre une paire de jambes? Ah non. Non, non. Peux-tu m'expliquer pourquoi Dieu a fait la femme jolie et un peu bête? Oh, bah ça réagit pas beaucoup. Hein. Bah, d'habitude, là-dessus, il n'y a plus de féminisme. Bah, d'habitude, elle roule par terre, elle nous arrache la chemise, elle nous morde les chaussures. Ah non, pas entendu, on va leur donner encore une chance. Misogynie, deuxième. Tiens, tu peux m'expliquer pourquoi Dieu a fait la femme jolie et un peu bête? Peut mieux faire, hein, peut mieux faire. Enfin bon. Peut-être une autre fois. Allez, allez, une dernière fois, on leur donne encore une chance. Voilà. Troisième. Bon, alors, tu peux expliquer pourquoi Dieu a fait la femme jolie et un peu bête? Ah, ça fait du bien. Ah, ça fait du bien. Oh là là. Alors, jolie. Bah, jolie, oui, pour engendrer l'amour des hommes. Ah, ben oui. Et bébête? Pour aimer les hommes.
Ne seriez-vous pas Marguerite? Est-ce que j'ai une tête à m'appeler Marguerite? Bah, sans la moustache, avec un peu de poitrine et une robe. Pas le genre de la maison. Bah, il est bien 2 heures et nous sommes bien dans le square des amoureux transis. Exact, mais il y a erreur sur la personne. Alors que faites-vous ici? J'attends Giroflée. Pas Giroflée, Gilles Offray. Et comment se fait-ce? Parce que Gilles Offray, c'est moi. C'est mon pseudo sur le site des petits câlins pour toi. Ah, alors si vous tapez vos messages comme vous vous mouchez, je comprends tout. Oh, je vous en prie. Ce que vous avez pris pour Marguerite, c'est Marc-Éric. Et pourquoi? Marc-Éric, c'est moi. T'es toute nue sous ton pull, y'a la rue qui est ma boule, joli moment. T'as ton cœur à ton cou et le bonheur par en dessous, joli moment. Ta rimelle qui fout le camp, c'est le dégel des amants, joli moment. Ta prairie que ça sent bon, faisant don aux amis, joli moment. T'es qu'une fleur de printemps qui se fout de l'or et du temps. T'es qu'une rose éclatée que l'on pose à côté, joli moment. T'es qu'un brin de soleil dans le chagrin du réveil. T'es qu'une vampe qu'on éteint comme une lampe au matin, joli moment. Tes baisers sont pointus comme des accents aigus, joli moment. Tes petits seins sont du jour à la coque à l'amour, joli moment. Ta barrière de froufrou, faut se la faire mec c'est doux, joli moment. Ta violette et le violon qu'on violente et c'est bon, joli moment. T'es qu'une fleur de passe-temps qui soude l'heure et du temps, qui est qu'une étoile d'amour qu'on entoile au beau jour, joli moment. T'es qu'un point sur les îles du chagrin de la vie, t'es qu'une chose de la vie qu'on arrose, qu'on oublie, joli moment. T'as qu'une paire de mirettes au poker des conquêtes, joli moment. T'as qu'une rime au bonheur, faut que ça rime ou que ça pleure, joli moment. T'as qu'une source au milieu qui éclabousse du bon Dieu, joli moment. T'as qu'une porte en voile blanc que l'on pousse en chantant, joli moment. T'es qu'une pauvre petite fleur qu'on guimauve et qui meurt. T'es qu'une femme à repasser quand son âme est froissée, joli moment. T'es qu'une feuille à l'automne qu'on effeuille monotone. Viens chez moi, je dois la retrouver, joli moment. T'es toute nue sous ton pull, y'a la rue qui est ma boule, joli mot. J'ai connu mon grand-père, qu'il me l'avait bien dit. Et disette des matins, l'auteur est là, baroque, au bureau, chevillé par un rebelle écrit. Il vitupère un peu, en singe soliloque. Puis, de son poing énervé, froisse un papier proscrit. La boulette s'envole. Une lune loufoque, je bondis de mon antre.
Fidèle j'accours, la lalie du combat fracasse la bicoque, quand mes sauts aiguisés la poussent vers la cour. Sommes deux au labeur, à lui l'imaginaire, les rayons de soleil, les rêves de Goncourt, à moi, sourd de patience en ami qu'il vénère. Et si la fée hasard lui peint son Arcadie, au sable des médias il ira, solitaire. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Un mendiant meurt. Il arrive devant Dieu au tribunal céleste et il demande à lui poser quelques questions. Dis-moi, Dieu, pour toi, l'éternité, c'est quoi? Pour moi, l'éternité, c'est 1 seconde. Et 1000 milliards de dollars? Pour moi, c'est $1. Est-ce que tu pourras me donner $1? Attends 1 seconde. Dis-moi, Oui. à ton avis, Oui. quelle est la femme la plus fidèle? La blonde ou la brune? Celle qui a des cheveux blancs. Je t'aime d'un amour qui n'aura pas de fin, comme dans la chanson qui n'a pas de raison. Et je tourne un œil rond comme un poisson fumé sur un tas de fer blanc au milieu des citrons. Je t'aime mon amour comme un poisson fumé qui n'a pas de raison comme dans la chanson. Et je tourne un œil rond qui n'aura pas de fin au milieu des citrons sur un plat de fer blanc. Et je tourne un œil rond qui n'a pas de raison comme un poisson fumé comme dans la chanson sur un plat de fer blanc qui n'aura pas de fin au milieu des citrons. Je t'aime mon amour et je t'aime d'un amour au milieu des citrons sur un plat de fer blanc qui n'a pas de raison comme un poisson fumé. Je tourne un œil rond qui n'aura pas de fin comme dans la chanson. Et je tourne sans fin comme dans un œil rond sur un plat de fumée au milieu des poissons. Il n'aura pas de fin comme dans la chanson. Cet amour de fer blanc que j'aime sans raison. Et je t'aime d'un amour, Je t'aimerai toujours. et tralala plomb plomb, j'ai fini ma chanson. À force de tourner en rond sur les parois du temps, je me suis posé l'incontournable question. Pourquoi suis-je un homme et pas un poisson rouge? Question essentielle. Qui ne s'est jamais posé dans sa vie cette question? Pas vous, madame. C'est pas normal. Oui, mais pourquoi marcher sur mes deux jambes et ne pas frétiller entre les eaux de la vie? Remarquez, est-ce que la vie ne consiste pas justement à nager entre deux eaux? Faire souvent la queue en écumant tout en ayant l'air vague? Et puis frétiller devant une belle? Cela peut m'arriver, et même onduler. Exactement comme une bête dans un milieu à queue. Une belle qui me laisse muet comme une carpe. Une belle qui me met souvent en nage. Une belle sans laquelle je me décale. Toute la vie plonge au sein d'une marée de questions. Les coiffeurs qui suivent une ligne stricte ont toujours un poisson en point de mire. Ils ne dévient jamais de l'arrêt. Inutile de fuir comme une anguille, surtout s'il y a anguille sur roche et que la réponse est à trouver comme une anguille dans une botte de foin. Enfin, en l'occurrence, une botte d'éclefin. Pour les incrédules qui font des bulles, regardez si notre propre culture n'est pas imprégnée de poissons.
l'une des œuvres majeures de Shakespeare. Ne s'appelle-t-elle pas Hamlet? Poisson que l'on retrouve dans ce film sublime, La Belle et la Blette. Mais nous avons aussi le capitaine Raskas, King Kong, le scalaire de la peur. Et bien évidemment, autant on emporte le flétan. On est tous dans le bain, c'est un lieu commun. Othello, vous retrouverez Shakespeare. Pêcher la truite, vous trouverez Schubert. L'Assemblée nationale elle-même n'évoque-t-elle pas souvent une superbe criée? La Marseillaise n'a-t-elle pas été écrite par un poisson? Un rouget. L'un des premiers principes de la philosophie ne commence-t-il pas encore par un poisson? Devinez. L'un des premiers principes de la philosophie. Allez, à vous. 3 quarts en barre pour celui qui trouve. Enfin, je dirais même plus toute la considération. Michel Offray. Non. L'un des premiers principes de la philosophie. Carpe et Dienne. Sinon, il est temps de stopper tes élucubrations. Je réponds merci. Oui, il est temps de plonger dans les temps où je me marre. Et si mes pensées ne sont pas toujours étanches, je dis comme celui qui sait qu'il va boire un bon Bordeaux, enfin aujourd'hui un bon Beaujolais, quand on a le vin, ne bougeons plus, gardons le moral, la vigueur emprochée, et sans prendre un teint de cendre, je crie « Arrête !» Mon oncle, un fameux bricoleur, faisait en amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie, question travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences. Et le soir, en rentrant chez nous, il nous mettait en transe en nous racontant Vous fabriquez une bombe à mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. En ce qui concerne la bombage, c'est pas beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente. C'est que celle de ma fabrication, donc un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans, j'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des heures, palpant avec ardeur ses atomes hydrogènes. Quand il déjeunait avec nous, il avalait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son inférence qu'il tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et puis un soir pendant le repas, la tonton qui soupire et qui s'écrie comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaie d'augmenter la portée de ma bombe. Je me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est la bronze qu'elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans, j'y retourne immédiatement. Sachant proche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était aussi petite. Mais sitôt qu'ils sont tous entrés, il les a enfermés en disant soyez sages. Et quand la bombe a explosé de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tonton devant ce résultat ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal on l'a traîné et devant les jurés le voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je le jure devant Dieu, en mon âme et conscience, qu'en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras, alors on le condamna et puis on l'amnistia, et le pays reconnaissant les luttes immédiatement. Chalut,
Oh. Ah, c'est une jeune fille, franchement. Géfique, pourquoi bois-tu autant? Géfique le Dantec ne boit pas. Il ne fait que mouiller son vaisseau. Il tangue aussi un petit peu. Non, Géfique le Dantec ne tangue pas. Il laisse dériver son étrave au gré du vent. Sur un quai, le roulis n'est pas furieux. Si, Moussaillon, si. Même sur le quai, la houle perce le Géfique le Dantec. Oh là là, je vois, avec un nez bien mûr. La proue du Géfique le Dantec ne rougit pas. Elle s'embrase au couchant du soleil, laissant dériver sur son bois buriné les reflets mordorés de l'astre vermeil. Bien, tu devrais te coucher sur le papier d'aussi belle réponse. Impossible, parce que le Géfique le Dantec lève l'ancre. La bouteille. Donne pas ses affaires comme ça. Sur la mer déchaînée, on entend une voix. Ici le porte-avions Surprise de l'US Navy. Votre vaisseau est sur notre route. Veuillez vous en détourner. Il vous appartient de vous en détourner vous-même. Je crois que vous n'avez pas bien compris. Nous sommes le vaisseau amiral de la flotte des États-Unis. Nous vous ordonnons de changer de cap. Nous ne modifierons pas notre position. Et c'est Federal Dickintosh, le commandant du porte-avions Surprise. Vous jouez à quoi? Je vous intime l'ordre de vous dérouter immédiatement, car nous fonçons sur vous. Je vous répète, ceci est impossible. À quel abruti je parle? Vous rendez-vous compte que nous allons vous couler? Vous parlez ici à Géfique le Dantec, Tech, gardien du phare. Le phare. Il y a des jours les dieux vous oublient, où certains souvenirs vous pèsent, des jours qu'il ne faudrait pas vivre, ou mettre entre parenthèses, comme ce jour que j'ai rayé pour toujours. 14 février. Il y a des jours qui sont des ennemis, pire que des vendredis 13, des jours qui passent au ralenti, sans que les pendules se taisent. Juste un jour du calendrier, juste un jour, 14 février. Quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande,
dormir, vous mettent au bord d'une falaise, d'une nuit trop blanche pour s'enfuir, parce qu'elle vous rende mal à l'aise, comme ce jour du sablier, juste un jour, 14 février. Quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande pour oublier, quand on sait le vide, quand on sait le manque que ça demande pour ne plus aimer, quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande pour oublier, quand on sait le vide, quand on vit ce manque en attendant de plus aimer. 14 février. Combien pour ce perroquet? 100 €. Oh, c'est cher. Oui, n'oubliez pas. Ah oui, et dit quoi? Par exemple, vous êtes un imbécile. Oh, c'est intéressant. Et la dinde, là, vous la vendez combien? 1000 €. Oh, vous plaisantez, pourquoi ce prix pour une dinde? Elle parle? Non, mais elle est très intelligente. Ah oui. Ah oui. Elle ne dit même pas vous êtes un imbécile. Non, elle le pense. Ah, il y a des mouches ici. Tiens, tiens, ce matin j'ai tué 5 mouches. 3 mâles et 2 femelles. Mais comment tu peux savoir ça? Très simple, les mâles étaient sur une bouteille de bière. Et les femelles? Ah ben sur un miroir. Elsa, non. Lune, soleil, petite galaxie, monstre honneur, globeuse inopinée. Quelqu'un de votre race a perdu vie. Elsa la mouche a fini de tourner. Elsa la mouche a tourné des semaines avec ses seuls ainsi que vous tournez. Gros tourbillon d'étoiles à la chaîne. Elsa la mouche à la fin s'est calmée. Donc la voici, les 4 fers en l'air. Un doigt de sucre encore à ses papilles. Morte, elle est morte au sensible univers. Elsa la mouche et les fins terribles. Soyez bien forts les astres que vous êtes, et dévorez le fer, le fruit ardent. Elsa vivait de rognures et de miettes, mais comme Elsa, vous ne mangez qu'un temps. Vous qui tournez vivante bien nourrie, dansez nos pains où flottent les idées. Boule de cendre aux comètes fleuries, comme Elsa, vous serez évidés. Elsa taquine et joyeuse qu'emporte un vent grognon qui n'aime plus l'été. Tu zézayais le nom de la clarté, et tu n'es plus que cette mouche morte. Baissez votre herbe étoile bovidée, puis venez voir d'un cil incandescent Elsa qui tout à son petit néant, fille de pètre et sèche et décédée. Elsa mourut le frêle événement,
mais elle était l'heure d'une pensée. Et dites-moi, l'aube a réveillé, si vos lueurs savent briller autant. Son chant soyeux, ses ailes de mica ne vibrent plus parmi les choses rondes, mais songez-y, comètes et polkas, comme vous, elles entourent au monde. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Bientôt mon compagnon se lamenta du vide. Au-delà du néant, les sirènes médient. Volcanique chimère au désarroi livide. Puis la frayeur guetta, quand rien ne répondit. Suite des jours et nuits l'enjôle d'insipide. À l'homme au désespoir, les éthers de cognac consument la raison en un éclair morbide. Il se voulait éclat, en l'âme Rastignac. Mais voilà bien l'obscur en son fiel suicidaire, ne voyant en mes yeux que froideur d'ammoniac, que mou Félis Catus, lové près la chaudière. Tant lassé des déserts, qu'un matin se pendit. J'étais chat d'écrivain, mon aura meurtrière. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien Il y a les Pommiers du Canada et les du ouvreuses. cinéma, Il y a aussi des soirs de gala. à l'opéra. Oui, mais tout ça, ça m'intéresse pas, je vous avoue que ça me laisse froid. Moi, ce que j'aime, Jusqu'à l'extrême, plus que la crème au chocolat. ta gala, sachez le don. C'est pas secret. Moi, ma passion, c'est les idées, oui, les idées, oui, les idées. Car les idées, C'est plus que parfait, sans oublier que c'est bien plus beau que les dans vitrages. les cathédraux. Ça, c'est bien vrai. Sans les idées, on serait que des animaux, on serait tout nus. On n'aurait pas de chapeau et sans chapeau, la vie ne vaut guère, la vie ne vaut plus d'être vécue. Car le chapeau, vous le savez bien, sans les idées, ça ne sert à rien. Voilà pourquoi, Sans les il idées, n'y aurait pas la paix, parce que non il n'y plus, aurait pas la guerre. on n'aurait jamais su que la Terre c'est une sphère. Ça serait affreux, on serait toujours heureux. Sans car son nom, Les impromptus sont heureusement sous la cafetière. Il y a de la matière à réflexion on voit la vie. en noir et gris. Oui, mais voilà. On sait pourquoi, tandis que si on pensait pas On saurait pas que la peau des rats que nos climats ne rétrécit pas, que les fourmis, font jamais pipi, même à Paris, que les atomes, c'est quelque chose qui fait boum, que les virus, ça pouvait faire Hatch, il y a des Russes, c'est des sauvages, mais que le plus grave, c'est qu'il y a aussi des Amerlocs et des Shintok. et que c'est pas le même tabac. Oh là là, oh non, ma foi, Sans les idées, ça serait pas sérieux. on saurait pas, Parce qu'il faut croire en Dieu, on n'aurait pas inventer l'enfer. et Lucifer, Plus sans enfer, ça jetterait comme un froid, plus de confesse. Et puis l'histoire de fesses, c'est sans le péché. Toutes les fesses perdraient beaucoup leur intérêt. Même à la fois qu'on préférait le jeu de loi ou les osselets. Voyez ici le mot cachet. faut pas non plus oublier
oublier que sans les idées, on serait pas méchant, on serait pas fou, ni intelligent. c'est évident. Et sans folie, ça n'est pas gai la vie, puisque plus on ne trouve plus en grignoter d'ailleurs. Faut-il le dire, c'est les copains qui ont un grain. Moi ça va bien, je suis normal, en bonne santé, équilibré, et je le prouve immédiatement par tes propos très édifiants. J'ai du bon tabac dans la bubule et dans les rotules, monsieur l'agent, il a du nougat entre les dents. Je m'en vais. Et mon pourboire? À chacun ses bestioles, hein. Moi j'ai des oursins dans la poche. Oh, oh. Jolis beaux avenirs lointains, au fond des verres de Bordeaux. Un beau jour tu te lèveras bien, un peu plus tard, un peu plus tôt. En attendant, mon vieil copain, allons réveiller le bistrot. Buvons avant d'aller plus loin, un autre verre de Bordeaux. Buvons encore un verre de vin, qui nous délivrera du doute. Il faut qu'on aille plus loin que le vagin de la route. Va sur l'Espagne, lave-toi du vin, et dans notre âme en déroute. Que la vie perde tout son latin, vivons, vivons, coûte que coûte. Buvons à notre cher passé, et qui crève une fois pour toutes. Buvons à l'avenir entier, avant de reprendre la route. Le souvenir, ça sert à rien qu'à faire des tiroirs à poussière. Aussi, je m'en lave les mains dans le vin rouge de mon verre. Oh, ne me traitez pas d'ivrogne en me regardant de si haut, ou bien je vous fais une brogne sur votre visage si beau. Mon visage ne m'appartient qu'à moitié, le reste c'est la terre qui fabrique le sirop grain dans le jus coule dans mon verre. Vous me parlez comme un mort, mais je suis plus vivant que vous. Je tiendrai bien un siècle encore avant qu'on me creuse mon trou. Non, c'est pas le bruit ou l'eau, non, c'est pas le nom de la fin, car je t'avais en un boulot, on avait du chemin. Non, c'est pas le bruit ou l'eau, non, c'est pas le nom de la fin, car je t'avais en un boulot, on arrive à faire du chemin. Merci à vous. Eh bien, on va quand même présenter les artistes. On va commencer par la dame de cœur, Claude Viguier. Bravo. Franck Viguier. Bravo. Ah tiens, c'est marrant, ils ont le même nom. Bah, vous êtes mariés. Ah bah oui, je savais pas. Michel Cousin. Bravo. Joël Dizès. La faute d'orthographe. Et François Fournet. Il me reste à rendre la clé. Non, pas de ma voiture. Ah, ça, c'est la meilleure. La clé de l'échelle à coulisses et faire un gros bisou, un gros toutou
Ah ben j'en profite quand je suis avec une belle femme. C'était un enchantement. C'était un enchantement total, ce qui nous prouve, n'est-ce pas, d'abord que la poésie peut être mise en scène, contrairement à ce qu'un 20 peuple pense, et notamment le 20 peuple, tu sais, qui t'assomme avec des après-midi poésie que je ne citerai pas davantage pour pas faire de la peine à l'Académie de Lutèce, Pour ne pas la citer. Ah, moi, absolument pas. Absolument pas. J'ai dit quelque chose? J'ai rien dit. Non, on n'a rien entendu. Merci. Non, mis à part le fait que justement, ce sont des gens charmants en plus là-bas. Voilà, bon. Enfin bon. Et donc la poésie peut être mise en scène et la poésie peut être drôle. Il faut dire que notamment les petits sketchs qui ponctuaient étaient mais alors bourrés de beauté, bourrés de philo, c'était fantastique. C'est lui l'auteur? C'est lui l'auteur des petits textes? Pour les garçons, c'est lui, enfin c'est un mélange. Comment ça les garçons? C'est un mélange. Non, dans les garçons, je sais que les filles, t'en as qu'une. Voilà, non mais... C'est une écriture collective. On va dire qu'il y a des sketchs des uns et des autres, voilà, c'est Joël, c'est pour l'humour, c'est Joël, c'est François, et pour la chanson, ben ce sont nos trois amis ici présents. Oui, dont d'ailleurs tout à l'heure je vous ai lu le pédigré, hein, il faut quand même dire qu'ils sont impressionnants. Hein. C'est vraiment impressionnant, et au service d'une soirée fantastique, une soirée magnifique, qui restera dans nos mémoires et dans le DVD de Pierre-Henri. Et vraiment que ça... C'était un moment vraiment de bonheur pur. Mais moi, ce que j'ai préféré, je peux le dire, ce que j'ai préféré, c'est le public, parce qu'il était chaud, le public. Il était bien, le public. Il était beau, le public. Le spectacle était là. Eh ben, le public, justement, il va leur faire, avant que je ne vous explique votre semaine, on va leur faire une dernière ovation du fond du cœur. Ouais.